Lah, Pok dari mana? Ngapain lu nanya-nanya gua? Leha udah pulang. Ngapain nanyain Leha? Saya kangen, Pok. Kangen, kangen. Baru ketemu udah pergi lagi. Mendingan adik gua di sono daripada di sini, ngapain pacaran sama lu doang. Pok nggak pesantren? Lah, gua mah udah lulus. Udah lulus. Lah udah lah. Apa emang lu nanya-nanya? Kangen. Kangen, kangen. Kapan main, Pok? Ada, gua nggak kasih tahu. Pok. Bodo amat. Oh, galak banget lu. Cakep-cakep galak lu. Gua pelet baru tahu rasa lu. Hah. Elah. Ayangan limited edition ini. Beli benang dulu dah. Mantap apa kagak ini? Jadi bengong baik. Kurang bengak. Udah yang biar cepet baik, Ding. Ah, bengong-bengong diri mulu gua nih ngeliatin Leha nih. Lama-lama kurang gila gua nih. Ah, gua ke Bali dah. Seji ung, penuh ung. Main daun. Main daun, kagak jelas banget lu. Salah nih begitu, kenain daunnya. Iya. Ya begitu bener. Jumbal. Jiting. Wah, kesian banget kayak orang gila. Biarin dia mah pantes gila. Gara-gara ngapa sih dia? Kayaknya mikirin Leha tuh dia. Oh, bener bener bener. Lagi orang susah pakai pacar-pacaran Oh, ya. lagu-laguan gue dia mah. Lu habis lewat dari rumah dia? Iya tadi sekalian nyari benang gua. Iya. Keren juga layangan lu, Jo. Cakep kan? Limited edition cuy. Anjir. Gue nyari benang dulu dah. Ya ya ya. Udah gitu doang, infoin doang. Iya. Ya elah. Mampus lu mah. Aduh, ngopi mulu, ngerokok Ngerokoknya mulu. cuma satu nih potongannya. Hei. Mabok lu ya? Kagak ding, kopi. Sini ngopi. Lah ini tong. Lu mau dibagi, kagak mau. Parah banget gitu. Lu potek doang. Ih. Lu bener-bener lu gila lu. Cuma satu. Gua masih kan bersahabat gua. Lu kalau sedih banget ngapa? Bantuin gua mau nggak? Bantuin apaan? Lu lagi bete nih gua nih, galau gua, merana. Wah, gimana nih? Duit tinggal Leha. Izin dulu lah. Terus lu ngapain? Gua samperin ke pesantrennya. Kagak, tadi emponya lewat. Gua tanya galak banget. Emang cakep juga sih emponya gua pikir-pikir itu. Biar kata galak. Bantuin gua ya. Iya, boleh. Bantuin Bantuin apaan? dulu? Gua mau gait emponya nih. Mau gaya. Gua mau gait emponya gua. Lu kira jemuran? Lah gampang duit gua ntar gua. Ah, gampang-gampang mulu. Kemarin nih lu minta anterin surat kagak dikasih. Ah nggak nyampe itu juga ke Leha. Ya, akhirnya gua jual sama Jiung. Gua sih ikut. Orang kagak ada duitnya. Lumayan ya. Iya. Tuh, duitnya tuh. Ya, Mbak ya. Mm-mm. Ntar tuh, Ngapain dulu? ntar lu copet kok dia lewat. Terus lu jadi pahlawan. Ya iyalah. Ya, Terima lu yang menang banyak. biar emponya mau sama gua, biar baik. Iya. Duitnya berapa? Hah? Duitnya. Ya ada dah, ntar gua kasih gampang. Ya udah, jadi Ya, ya. besok lu juga dulu. Kita sih Di mana dia? Dia lewat mana? Dia pasti lewat di depan. Ya udah. Ya, ayo. Eh, itu. Nyopet dong pakai sarung enggak? Gak usah, ntar gua kasih peralatannya. Ayo dong, ayo, ayo dong. Lagi dah. Gampang banget itu kerjaan. Nih, nih, rokok nih, Ding. Ya udah sana. Emang punya temen gampang dibegoin mah enak aja. Dari minta bantuannya. Salah. Ya mana mana? Ya mana mana? Gua mau nyopet dulu nih. Wah, ngapain lu? Ayo, mana lu? Wah, wah, lu beneran, lu beneran lu. Wah, masih duit cepat beneran lu. Kamu, Pok? Copet. Tapi barangnya aman nih, Pok. Alhamdulillah. Lu nggak nyopet gua kan ya? Kagak, Pok. Oh iya, lu yang bantuin gua ya? Iya. Oh, alhamdulillah makasih ya. Iya, dah. Udah pulang dah. Hah? Ya udah ya, gua balik. Biar hati-hati, Makasih Po, ya. Heeh. Assalamualaikum. Salam. Bye. Dah. Makasih ya. Iya, Pok. Berhasil juga gua bikin skenario begitu, kakak. Mana Yogi nih? Belum nyampe apa dia nih? Gua tungguin lah. Oh, lu. Wah, bagus, Mau bagus. ngasih duit ceban lu mukul beneran lu. Beneran? Ah, nih muka gua nih. Emang kena? Kena. Ya nggak sengaja, refleks gua refleks. Tapi Tapi apa? lu berdua bagus, bagus, bagus. Berhasil nggak? Masalah duit, ntar gua kasih. Iya. Ya. Tadi pokoknya udah makasih-makasih mulu sama gua, Iya. sampai 5 kali gua hitungin. Kayaknya gua rasa ada rasa dia mau gitu. Iya. Iya. Ah, gua Ya, nggak lu bisa berkata-kata dah. dulu. Masih capek. Capek. Ntar malam gua mau samper ah sama dia nih. Iya udah. Heeh, gua ajak. Doain lu biar Nggak diterima. Jangan gitulah. Iya, salah ya. Gua cek jalan aja dia kali mau ya Dam ya. Benar. Iya. Lah, Emang gua capek banget nih. Gua belum ada duit sih gua nih. Lah? Iya. Terus? Ah, gua minjem pada minjem ya. Ya boleh. Iya. Orang kaya. Iya, biar dia ngasih duit gua. Jangan lupa nih gua nih berdua nih. Leha aja gua serahin ke Jiung ya. Iya. Kan dia demen tuh sama Leha. Iya. Kali gua dikasih duit sama Jiung enggak? Bener. Yang penting jangan lupa gua. Ya, gua kasih tenang. Nah, capek nih gua nih. Ya, makasih nih. Iya, kalau kagak gua bakar rumah lu ntar. Mampus banget ya. Kerjaan. Sakit buat tong nih, tong. Assalamualaikum, Ung. Salam. Ngapain, Ung? Ya kan bener lu datang. Ini mah udah di skrip ini. Kamu tadi ngomongin gue ya? Iya. Panjul datang nggak lama lu datang. Pinjem duit dah ya. Ya, seperti biasa kok kemari mah. Buat apaan? Ntar Leha buat udah gue relain dah. Serius lu? Iya. Gue sekarang mau deketin punya gua. Hah? Bau hanya. Habis makan bayi gua. Buset deh. Kanibal. Deketin punya gua. Serius tuh, Ding? Iyalah. Parah banget lu. Pokoknya modelnya cakep juga sih biar kata galak. Iya sih. Iya, masa gua nggak dapet, adiknya dapet, emponya kagak. Yo, iya, gua tahu lu kan ganteng. Dah, udah pasti. Boleh. Ya udah. Ya udah mana? Ya udah ntar gua ambilin dulu Ya ya. udah, sana. Berapa duit? Jangan nggak banyak-banyak, 1 juta aja dah. Gua elah kebanyakan, Ding. Iya, lantar gua kan mau ganti Gua pakaian. ada 200 doang lu. Dari sini dah. Buat ngapel doang mau ngapain banyak-banyak. Daripada kagak dah. Lama-lama. Biasa banget kalau gue minjem duit lama banget nyampe nya dia. Ding, udah gua transfer tuh. Lah gue nggak punya ATM, Ung. Lah, berarti gua tadi transfer kemana ya? Lah lu gimana? Kan bisa ada namanya tuh yang punya bank. Iya, Jeding Kumar Panu. Ah. Lu kan? Ya bener nama gue sih. Oh, berarti teman gua, teman SD gua. Ada yang sama kayak gua. Ada. Udah nggak apa-apa dah. Orang kaya mah. Begitu. Gua transfer 20.000 doang sih. Oh. Lah, terus gue bagaimana ini urusannya? Ya udah ntar ke ATM sama gua, yuk. Ya udah dah. Ayo. Aduh, mana sih ini barang? Kok nggak ada sih di tas? Aduh, jangan-jangan ketinggalan lagi nih barang. Mana penting banget lagi tuh barang. Gue harus pulang gak ini ke rumah. Gede juga mobil gue. Eh, Ding. Eh, Pok. Dewek kan lo? Dewek nih, duduk dah. Dari mana, Pok? Gue mau ke warung. Mau ke warung. Beli saus 5 kilo. Iya, lu tahu aja. Tahu lah. Ding. Ah, Oh, makasih nih, Ding, sama lu. makasih. Iya, kan tadi sore lu udah bantuin gua. Oh, yang tadi copet. Nah, Nah, itu di kota-kota besar hal biasa ada pahlawan gitu, Pok. Gue jadi kagak enak, Ding, sama lu, Ding. Lah biasanya kan gua galak banget sama lu. Iya sih. Ternyata lu baik ya, Ding ya. Iya, Pok. Berarti adik gua nggak salah ya? Ya enggak lah. Iya, milik lu tuh nggak salah berarti. Iya. Oh iya dah. Ya kan semua manusia punya hati, Pok. Iyalah, gue juga punya hati. Oh, punya Gue ya? juga punya hati. Oh, iya. Lah ayam juga punya hati, Ding. Iya. kan? Gini, Ding, kalau emang ya gue udah tahu dah, berarti lu baik nih. Iya, Pok. Bener. Ya gue udah setuju dah, misalkan lu sama Leha sekarang. Bener nih, Pok. Iya. Ah, ntar bohong lagi. Lu kagak percaya sama muka gua? Percaya sih. Lu mau gua marah-marahin lagi? Jangan dah kalau gitu. Lah, gimana sih? Tapi kalau Apa? Pok nyetujuin, Pok udah punya cowok emang? Lah, lu ngapain nanyain gua? Udah nanya aja, Pok. Emang ngapa? Emang apa? Apa nanyain gua? Gak apa-apa sih. Emang apa? Kagak apa-apa. Jangan-jangan ada maksud lu? Ya, lah kan jadi Mpok ipar bakalan. Iya sih bener sih. Iya, kan kalau Mpok ipar belum ada, diduluin kan ngelangkai namanya. Iya. Ya, iya. Nggak ada yang maksud turun ranjang kan lu? Deh, kagak. Oh iya. Jatuh kalau turun Oh ranjang. iya bener. Ya dah. Setuju deh gua sekarang dah sama lu dah. Setuju ya, Pok ya. Gue minta maaf ya Ding ya Iya, sama Pok. ini. Ya pokoknya gue udah setuju dah lu sama Leha sekarang. Gimana, Pok? Udah punya cowok belum? Belum lah. Belum. Belum. Alhamdulillah kalau belum, Pok. Alhamdulillah lagi lu. Aduh. Lagi sih, dadakan ngeremnya. Deh. Ternyata begini kelakuan Bang Jeding sama Mpok. Apa aduh? Salah lagi aja gue ini mah. Bayar lah dulu. Tak dulu. Mau cabut ini udah malam. Tak dulu, sabar ini belum kelar. Sih masalah lu kan ini bukan gua. Buru dah. Ini saya Makasih, Neng. Terus lu ngapain di sini? Apa namanya? Apa dah, Ding? Lagi ngobrol doang, Leha. Jangan salah paham. Jadi kelakuannya kayak gini selama Leha di pesantren. Enggak, jangan salah paham, Leha. Bener-bener ya. Lo juga sering ngomel-ngomelin Leha. Ternyata gua ada hati sama Bang Jeding. Bukan begitu, Leha. Ah, udahlah. Leha. Ya Allah. Leha. Gimana dia tuh? Gak apa-apa kok. Capek Kan lagi. cewek mah bukan Leha doang kok. Kok, kok kan ada di samping saya ini. Nah, emang gue di samping lo, emang gue di belakang lo. Iya. Kan kok juga belum besok kan kok. Belum. Gak apa-apa kok kali kalau kita berdua mah kok. Wah, lo apaan sih, Ding? Ya nggak ada maksud. Nggak masa nggak paham kok. Oh, begitu. Gua Tom, langsung kabel Tom. Gua mimpi apaan semalam ya? Gua mimpi semalam Lu mimpi apaan? cetek ular, Ular mati dong. mati. Elunya apa ularnya? Guanya sama ularnya. Kita minta duit dulu nih sama Jeding. Lu dia dong sama cewek. Ayo, pas kebetulan. Iya. Ya begitu kok maksudnya mah. Jadi, Ding, ah dasar. Gimana kok mau? Ah, tau lah, bingung gue. Eh, mana duit gua? Ada, ntar dulu. Eh, tar dulu. Lu yang tadi kan ya? Ntar dulu. Mas, Ada, jangan sini. gua mau masang togel. Udah, gua kasih. Mana? Tak dulu. Lu yang tadi pada nyopet kan? Iya. Iya. Maksudnya Ini nih gua Ini disuruh biangnya nih, sini. Kok. Biangnya. Saya ceban gua. Mana yang yang gua mana gua nih? itu kan? Mampus lu, mampus. Ajar lu ya, Ding ya. Po, mana, Po? Seneng emang lu. Po, mana? Aduh, gila Yogi, nggak mau pakai dateng sih, Gi. Ketahuan gua mau mepet tuh Yogi. Lah punya temen kebangetan bego, banget Yogi dah ah. Elah, Leha gagal, ujung-ujungnya empunya gagal. Aduh. Saban hari apes mulu gua tiap episode. Aduh. Dah. Makanya lu kalau masalah cinta jangan terlalu ambisi lo. Tuh kalau sakit hati bagaimana lu? Gila iya lo. Gara-gara cinta doang begitu lo lagu lu lo. Buat pelajaran dah tuh buat lo yang pada para pecinta. Iya. Dah jangan lupa subscribe, subrek, sabar geledek. Iya enggak? Nih, klik jempol ke atas nih. Tuh jangan lupa komen. Share ke teman-teman biar pada tahu, ya enggak? Mantap. Dah, gua mau lanjut ngedit. Iya.